Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae. Jan yawqdzer Miqyaer-anr bae, aqyawf lafkhoer-aq nae yawr. Jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq de. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ghaq bif-eu garkawv mae. Aqdui ghaq bif ngae, heudeuq maqya ngaer-a. Shaqyanq jeq keuvle-eu jeq-aq, Tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-eu maqngeur-a. Aqsurghaq-anr maqkaq, keuvle nya mae. Tiq ghaq maeqhu nar, tiq ghaq maeqnan-anr keuvle nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, shiqshaq jir pi-awr yawdaef daef-eu baqdanae, shiqshaq jir-euq ghawrmawr heu maqpar-eu nmr kaq keuvni, nuisar of-eu jeq tiqjeq maqya nya-a. Ghawrmawr heu-anr buq-ir-awr, ghawrmawr yawshuif jawrduq jawryar yawshuif ya-awr nae maqngeur nar, nuisar yaduq maqjav siq. Shaq-eu yanq-eu jeq yadaq, murjur jur-eu jeq yadaq-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq nae-iq maqdaq maqpi khawr-eu yadaq-eu jeq aqdui yadaq-eu maqngeur-a. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae-aer, aqdui maqkamq coer-euq shaqyanq jeq khawr-eu murjur jur-eu jeq teunav nav-aer maqbi keuvle naeqlaf-a. Aqdui khoertav murjur jur-eu jeq keuvle ngae, kamq coer daq coer or coer ni bifnaeq laf-awr, bibuq-ir-eu garma shardawr naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqyanq keuvle ngae, tiq ghaq tirghaq ya cawba mae. Tiq ghaq khov pyaef geuf, tiq ghaq khov tov geuf laer yageuf mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 2, yawhuiq 6 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqdui khoertav shaqyanq keuvle ngae, tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev khavbaf cawpi cawbaf-eu lafkhoer, Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan. Tsawrhaq tiq ghaq na, tiqjeq-iq maqmr maqshar nya khawf, ngar-aq, maqgar ma laer noeq nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf gar dur-eu mae. Aqsurghaq maqkaq, yawqha aq jov-aer mrluf sharluf-eu garkawv sharnoeq-eu tsaq mae. Yawqha yawmuiq jeq mr-eu mirnae khanqsaer jaev mawf nar, aqcawq nae mrtaq-eu jeq-anr maqshar caevni yawqha jaev-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha yapi yabaf-eu khavbaev khavbaf yawqha jav mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq yabif mae. Nan-anr nae yabif mae. Heqbyaer yawhuiq 3 yawnyir 13, yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqdui tiq ghaq tirghaq iqbax nae maershuir maqbi shuir ghaq ni, nuima maqya ghanrlarni, iqnan laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq dawq khoerdawq aqdui-anr khar toeqcae luf-eu khoerkeuvni, tiq ghaq tirghaq-anr yawqnan navluf ngaeqghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae nae aqdui zifdan ni jan-eu lafkhoer arsaq saqngae keuvni zif nar-aq, aqdui dawqtawvluf Kali-euq mrcawq sharcawq deuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Iqnan Miqyaer aerluf-eu dawq nawmaf yagaq luf ma lor. Aqdir yagaq ghaq-eu ngeur-eu nar, ngar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae daefdzeur yaq-eu garkawv Jarlif lafkhoer aertaq-euq dawq-anr nar-aq sher. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr puiq-eu aryamq-anr nuima ghanr-eu lof-aer, aqdui nuima taqghanr. Miqyaer-euq dawq yagaq khawf, Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaq khoerdeuq aqsurghaq laer siqnya ma laq? Irjirtuv mirkhanq lafkhoer Morseq nae sheuqkhof dovnaeq laf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mae. 40 khof byanni Miqyaer nuima paer-eu khoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr paer-euq mae. Aqjeq mirnae paer-euq nga laer aer-eu nar, iqbax mr-eu maqnaqler-a. Miqyaer aqyawfmaf-anr iqbax noeqpov ni armyav pov aryamq bif bif-aer ornaeq-eu khawf, maqnoeqpov-eu baqdanae, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer yashir byovjir-euq mae. Khoergar durni, nymq mr khawf, Miqyaer-anr jan-eu ghaq baq-eu deuq maqaer, Kalizaq geuf-eu gar nae maqnoeqpov maqnoeqpar iqbax mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, maqjan-eu deuq-anr maqaer, Miqyaer or-awr aryamq biftaq-euq mae. Teumirnae, yanr-eu tsaq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawf nae laeqhmq taq-eu Kaqnaq mirkhanq-anr bijawr ler-eu laer noeqtmq taq-awr, Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geufluf gar nae bisheuq dovlaf-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr arnavni gaq-awr sheuqkhof dovnaeq laf-eu nga. Irjirtuv mirkhanq lafkhoer shaqyanq jeq bi keuvle-euq jeq 10 jeq khaeqnaeq-awr nae hawr-eu khoer sawr mirtsa sheuqdov khof laf-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq keuvni ngaer-awr iqbax mr-eu maqcaevler-eu mirnae, aqyawfmaf-anr bif ma laer aercaev taq-euq mirkhanq-anr aqyawfmaf maqya ur keuvler ni yashir byovjir-awr, 40 khof bawrtsanq-anr can ngae daefle-euq nanqyaq deuq pyeuf-eu oeqpaq deuq, oeqlaeq deuq hawr-eu yaqdeuq uqdeuq taef-aer ya ur keuvler-euq mae. Heugar hawngae, Miqyaer aqyawf nae sarjax aertaq-euq aryamq-anr, aryamq biftaq-euq aryamq-anr, tsawrhaqzaq maqnarhaq ni, maqnoeqpov maqnoeqpar ni daefnar, yarkhaq dar-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Teubaqda nae, aqdui tiq ghaq tirghaq ghaq yabif mae. Daefzir muiqlar parlar nyani yabif mae. Daefzir bimuiq bipar lar nyani baoq smr jeq jav-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer dawq-euq baoq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-eu dawq-euq baoq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr jan nar, heu smr jeq-euq baoq baqdanae zir yawshuif lavpar nya mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer hawsher, Miqyaer-euq dawq-aq, miqsheuq nyiq paw taf-eu micaer pyeuf-eu mae. Miqyaer nae ngaeqdov lef-eu dawq-aq, yawf ngaeq maqngeur-a. Miqyaer nae ngaeq-eu aer-euq dawq lof-aer maqpyeuf larni maqghae nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-aq, yawdaef mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq daefzir parlar nya mae. Baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Miqsheuq nyiq paw tsof-eu micaer navmaqtser tavdui dui-eu mirnae, nuima hawr-eu saflar tsmr ler gar keuvni, yoeqtsuif yoeqlaf tsmr ler gar keuvni maqaer, ceufpav dov-aer nya-awr, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr cawduq nya-eu mae. Tsawrhaqzaq aqjox-aer daef, aqjox-aer jawr, aqjox-aer mr, aqjox-aer noeq-eu khawf, Miqyaer-euq maeqshi daeqkaq taq yaq nya-eu tiqjeq maqjav-a. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq daefzir bimuiq bipar lar nya-eu baoq Miqyaer jav-eu mae. Miqyaer-anr ghoe nar, arnavni ghanr-eu nuima khawf, arnavni khaq-eu tsawrhaq deuq-euq daefzir khawf Miqyaer lavpar nya mae. Irsaqyar yawhuiq 55 yawnyir 11, yawhuiq 55 yawnyir 11 lafkhoer Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq khaqmae-anr nae pyaeqdov lef-eu dawq, ngaq-euq nuikhanr mrbyan yaf-awr, ngaq nae khar khaer-euq jeq maqmr luiv-euq khoerkeuvni, ngar jawrgar yawf ngaef-aer maqghov lar-a laer, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer-aq, bibuq bi law-ir, bipov bipar lar nya-eu baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 31 hawr 32, Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 31 hawr 32 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf nar, marmar ni ngaq-euq zaqlanr ma. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-awr, yawtsaq yawdawr jeq nawmaf-anr bibuq-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur arhu jawr dzeur yaf-euq deuq-anr taef-aer aermawf maqngeur-a. Iqnan aqdui-anr khawf aermawf mae. Aqdui khawf Yeqsur-anr jan-eu baqdanae, aqdui aqyawf-euq dawq narhaq nar, aqdir aqmar aqyawf-euq zaqdeuq pyeuf-eu ma. Aqdui aqyawf-euq baoq nae iqbax lafkhoer khawr-eu shir-eu jeq lafkhoer aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-aq, bibuq-ir-eu baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Daefzir bimuiq bipar lar nya-eu baoq anr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq mae. Daefzir yawshuif bipar lar nya-eu baoq anr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-aq, ghaq anr duidui-eu mae. Teumirnae, daefzir muiqlar parlar nyani, aqyawf-euq baoq-anr hawr-eu ghaq-anr maqghoe-aer maqgeuf nya. Yeqsur aer-eu, aqdui bighoe-awr aqdui-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf Aqda Miqyaer-anr shar-awr, aqdui naeq-aer bijawr le-awr bi cawba le-eu gharduq ghaq bibif le ma laer aer-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq garkawv yawtsaq yawdawr panmaeq-eu ghaq pyeuf-eu Yawsanr Miqyaer mae. Mirtsaqzaq deuq aqyawf-anr nuima lafkhoer maqkhageuf nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawf-anr maqsiq maqmawr nya. Aerkhawf, aqdui jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-anr siqnya mae. Aqdui aqjox-aer muiq-awr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr yasiq nya ta laer aer nar, aqdui Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae, aqyawf aqdui naeq-aer jawr-awr, aqdui-euq nuima lafkhoer ur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaqzaq laer aer-eu deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya, Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu deuq mae. Miqyaer-anr maqpar siqnya gar, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ngar dzaeq aqjox-aer par siqnya nmr. Aerkhawf, Miqyaer garkawv yawtsaq yawdawr jeq panmaeq naeq-eu ghaq pyeuf-eu Yawsanr Miqyaer oe ngae, yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr nawmaf yawmuiq-aer siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf-euq nuinoeq nuilov maqngaeq maqtmr-aer, Aqda nae kharaer naeq-eu jeq aqyawf nawmaf-anr jawrnaeq-awr, maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu garkawv deuq aer maeqnaeq laf-eu mae. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqyawf mr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya mae. Teubaqda nae nawmaf Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer maqaer, Yurdav mirkhanq doeni-anr maqaer, Saqmaqliv mirkhanq doeni-anr maqaer, maeqdoe-ir-awr, mirkhanq doeni-anr mqjir mirjanr keuvni nawmaf ngaq-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir bimuiq bipar lar nya-eu baoq anr-eu smr jeq tiq yaq, guiqlanq shardawq mae. Guiqlanq shardawq baoq anr-eu mae. Guiqlanq shar-eu tiqjeq khawf, baoq anr duidui-awr ghaqkhav-eu tiqjeq mae. Aqdui guiqlanq shar-eu heu Miqyaer-euq gar mr-eu tiqjeq khawf pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, baoq huiqdui dui-eu mae. Baoq anr-eu mae. Shar-eu lof-aer yawqjeq navluf bipyeuf lar nya mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 16, 17, yawhuiq 5 yawnyir 16, 17 lafkhoer hawsher. Aqdui nar-eu nargawr, iqbax nargawr taqler nyani guiqlanq shar-awq laer aer-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq baoq nae iqbax nargawr maqbi lavtaq nar-aq, aqdui-euq saflar iqbax-euq nargawr nar-eu mirnae, shir-awr daqoq siqbur lanma-anr ya ir-eu mae. Teumirnae, iqbax nargawr taqler nyani guiqlanq shar-eu jeq-aq, baoq anr-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq nae shar-euq shardawq-anr Miqyaer narhaq naeq-awr, kharshar-eu lof-aer bipyeuf lar-eu mae. Miqyaer baoq anr-eu mae. Shiqshaq jir paw aqdui yawdaef tiqkhaeq daef ngae, yanar yagawr-eu nargawr deuq gharduq maqaer, saflar paw iqbax baqdanae saflar narluf-eu nargawr maqaer, Miqyaer-anr ghoe-awr shar nar, Miqyaer aqyawf-euq baoq nae lavtaq nya. Lavmuiq lavjaq-awr, yawtsaq yawdawr pyeuflar-awr, saflar jawrshar dovlar-awr, aqdui daefzir yawshuif ya-awr, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler nya-eu mae. Jarlif heudeuq-anr hawngae, Miqyaer gar mr yaq pyeuf-eu Erliryav laer kur-eu ghaq, aqdui lof-aer tsawrhaqzaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq-awr, aqyawf nae kharshar-euq lof-aer bipyeuf lar-euq mae. Aqjox-aer bipyeuf lar-euq nga laer aer nar, Saqmaqliv mirkhanq sanqpaq sanqma maqaer, mirkhanq zaqdeuq maqaer, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu mirnae, aqyawfmaf binoeq pov binoeq parlar-eu laer, mirkhanq teukhanq-anr bikhaeq naeq ni uqyaer taqbi yaerle laer guiqlanq shar-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq gar mr yaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq teughaq nae guiqlanq kharshar-euq dawq-anr Miqyaer narhaq naeq-awr, smrkhof tiqpav byanni uqyaer maqbi yaerle ni guicoer ni bijav-euq mae. Teumirnae, yawdaef daefdzaq-eu gharduq shaqsaef lef-eu mae. Aerkhawf, mirkhanq teukhanq-anr jawr-eu sanqpaq deuq maqaer, mirkhanq zaqdeuq maqaer, ngamaf Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu mirnae heulof-aer pyeuflar-awr, yashaq saef-eu nya laer maqshar noeq-aq, Miqyaer gar mr yaq khoerghaq guq-eu mae laer taef-aer aqyawfmaf noeq-eu mae. Yawqha yawqha yawlaeq laer maqnoeq mawrler-aq. Aerkhawf, smrkhof tiqpav dzeur-ir-awr, uqyaer bi yaerle-awq laer parshar ngae, parbi yaerle-euq mae. Heugar hawngae, guiqlanq shar-eu shardawq baoq arnavni anr-eu nga laer aqdui-anr bimawr naeqlaf-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq lafkhoer tiqghaq na ghaq baq-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr garmanr kaq-ir-awr jawrluf-eu gar aqdui aqyawf-anr par sheuq khoflaf naeq nar-aq, iqbax yaq tiq ghaq yawqha-euq yawlaeq-anr noeqpov lerni sheuqpyawv khofnaeq laf-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, khoerghaq-euq saflar-anr shir-eu jeq lafkhoer nae kakhof-awr myaq duidui-eu iqbax-anr pyaeqnaeq-eu jeq bi keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yashaq yayanq-eu heu-aq, iqbax baqdanae yashaq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq-anr aqmyanluf heu smr jeq nae sheuqbanq naeqluf mae. Mirtsaq byawq ghaq-eu jeq hawr-eu, shiqshaq jir nuikhanr hawr-eu, naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq mirtsaqzaq-anr mirtsaq khoertav byawq-eu heumeuq-eu jeq-anr hawr-eu, yawqha-euq shiqshaq jir nuikhanr bigeuf-eu heu nyiq jeq-anr ghaq ardzaeq-aer bifluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni heu nyiq jeq-anr taef-aer ga anr-ir luf-eu mae. Teubaqda nae jan-eu Kalizaq cawqcawq maqaer, ghaqkhav-eu saqlaq saqma deuq maqaer, ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr ghaq yawkhav-aer yabif-eu mae. Maqmawr lar-eu jeq arnavni arpoeq baw-eu jeq jav khawf, myavnuiv-anr mawrlar-eu aryaer lof-aer muiq-eu khawf, maqif maqgmq-eu mirnae tiqkhaeq nar cawv-ir-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr jeq-anr tsawrhaqzaq caw tae myaq-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, mirtsaq-euq yanr-anr maqaer, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maqaer, maqgaq ni aqdui myavnuiv maqmawr lar gar jav-eu mqmaq maqbyav yazir zif-eu saflar zir yadaef-eu jeq-anr noeqtsov taq-awr, yawbeur beur laer daef-awq. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngar-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngar-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawr-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer ngaq-anr cawba lawq.